Umwende ba mutegeri wa Mbaita TV, baba ni ekari ba Mpeani barikitie kwithwa bagwatanirite tontu bwa kwona ni bakunyamara tontu bwa kwaga gwa kuriukira tontu uu niu mugogo ugwatithanagia kuria gugwitwa Mpeani bandi ya Welu Factory, ugacoka ukagwatithania ona kiriani kia Mwembe. No ugatuika igita riria ugutumira barabara ino no uthiurukire kilomita ta 10 ugu igita riria mugogo uu utio. Na ni tontu nabo berutire o mundi bauga no nkinya bare mugogo na nikenda utuike wa kubatethagia ri, tatiga tuberekere twigue ati nika babangire kubanga mugogo nontu bwai na thirikari iyo. Thirikari, barabara ino, nontu yumite Mwembeni guka uu. Hapo. Barabara ino itaroinjwa ni tractor, na nginyagia thaa ino kwina antu baguketha kaua murimo bakiraga kiriani. Na akunira bethina sana sana. Koguo no ndombe thirikari icirie sana sana. Worwa ndaraca iriku? Ndaraca ino. Site ni ya Mpuri, na ni twaringirwe ripoti twi anene bo bairi ba Kiego, wa Kiego na wa Mpuri, ni MCA na bishop wetu, nikenda gwatuika kwi miti ikwoneka, twire antu twije turude ndaraca. Na gitumi gia kwija kuruda ndaraca ino ni nontu kirathiite na ruuji. Na twaitha program ya MCA wetu atwirite no mwaka uu ungi, niromba gutonya ki program ya thirikari. No twagwatana na kanitha na antu ba ntura, nituronire tutumba gwetera mwaka uu ungi, na antu bakibataraga ni njira ino, nontu bwa kuthi ugu, anene betu bauga kuthi thibitari na mauntu mangi. Riu nitukwenda njira ino, thirikari ijukie i serious mono, nikenda itururira njira ino, gutuika antu bonthe ona ngari ona jiu, no taguca nani, munene, MCA auga gutuike ina wira, ti gutuika ati ni antu ba maguru, ni antu bonthe ona bikibiki. Ike muntu ni murwaru murimo, na ungi ni murwaru na akwenda kuthi thibitari Jogojo. Ti gutuika ati gakairwa ni akamatwa ni bikibiki kana ngari, ikariukira ndaraca ino. Ino ndaraca tika twaruda i permanent, ni postmortem twaruda ki ndaraca ino, ni kanyamu kanini twaigira muti umwe, na nenda ndaraca ina cuma inene. Mbere, ndira Ngai thank you nontu niwe utwotithite. Na tiku expectaga media, nontu ni undu ndega nkauga Ngai nyone, nkinarikia wira uu. Na tukagwikia ugu tugucoa kana no mbi, lakini nontu bwa kwigua buria antu bararagia, twathi kanisani kuria, tukaigua bakiuga antu au tutithiugira o kairi. Twaria na antu na mwekuru etagwa Karendi, bambira rugendo ruu ni ruraja kuuma au kwija riu tukurajirwa nontu mugogo ni ukugwa. No kiria giatumire mbigua kiao mono ndauria atiri, kwingigia muntu ugutamukia thibitari ajogoria, ino nio njira iria nkuvi. Na ngwiciria gwi twana twijaga nau twijite Sunday kana kiria kingi, twana tuu tukagendera ku, kana ka bakaurwa ni inya, na baigue guti gwa kuthi, na ciana ciakara muciini bwiji buraigwika ntuku ino. Ndauga atiri, ndigacana, Ngai antethie, ndirute buria nkaumba. Ndathie na Njeu, nacua muti, ambira muti ukwoneka, na tukinagura muti, andingira thimu icio, ambira riu tukeja gwikira umuthi, na nikio turaukire arukiri, nikenda tumba kwona ndaraca iu ikubua kana mugogo uu ukubua, nikenda antu baria be mwena uu na mwena ungi baumba kuunira o. Gintu kiria nkauga, ndienda kuuga ndaraca iti ndini. Ti sawa? Na njira yonthe tugendaga iti mbi, iti ndini. Njira ni antu bonthe. Na Ngai aruga antu bonthe ni bao? Ni bae. Na twendane twi twinthe, ugu tuturenie turari. Tuthi na mbere kwendana na kuruta wira twi amwe. Na tukathi na mbere tukiruthaga ugu ntundu ona twauruta kuma rukiri kinyagia thaa ino, nigo gukukurire nau kuraja kuraja kilomita nyingi kwija na ti wira mwingi, wikethwa urari gwenka. Antu ni bagwatane, nikenda barute wira be amwe, beugene, nikenda bakurie itura riao. Na Mwathani agatuika wa gukena nawe, ona media cia uka uku ikonaga antu bau bena unity, ni bendene. Thank you media ni kwija kwenu.